Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws hauv tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Nyob rau ntawm Mathais tshooj 28 nqe 5 txog 7, hais txog tus Cawmseej Yexus Khetos uas luag muab ntsia rau saum tus ntoo khaub lig twb sawv hauv qhov tuag rov los lawm. Nyob rau ntawm Yauhas tshooj 14 nqe 1 txog 3, hais txog Yexus Khetos tos mus saum ntuj ceeb tsheej, mus tus chaw tos peb. Thaum nws tus chaw tiav lawm, nws yuav rov qab los tos peb mus nrog nws nyob. Lub ntiaj teb peb nyob, muaj kev phom sij ntau yam, muaj kev txhawj xeeb kev ntshai, muaj kev muaj mob muaj nkeeg, muaj kev tu siab kev quaj ntsuag, muaj kev nyuaj siab txhom plaws, muaj kev txom nyem, muaj kev tshaib kev nqhis. Txoj sia peb muaj thiab lub neej nyob hauv ntiaj teb, yog Vajtswv muab sij hawm pub rau peb los npaj peb tus kheej nyob tos tus Tswv Yexus Khetos yuav rov qab los zaum ob. Nyob rau ntawm Mathais tshooj 24 nqe 36 hais li no hais tias, hnub twg thiab lub sij hawm twg tus Tswv Yexus Khetos yuav rov qab los, yeej tsis muaj leej twg yuav paub txog, tsuas yog Leej Txiv saum ntuj ceeb tsheej thiaj li paub xwb. Nyob rau ntawm Mathais tshooj 28 nqe 1 txog nqe 13, hais txog ntuj ceeb tsheej pib ib yam li 10 tus hluas nkauj uas taws teeb mus tos tus nraug vauv. Tsib tug hluas nkauj muaj tswv yim, npaj teeb thiab npaj roj mus txhab rau lawv lub teeb. Tsib tug hluas nkauj tsis muaj tswv yim, npaj teeb xwb tsis npaj roj mus txhab. Thaum lawv tos txog ib tag hmo uas twb lig lig lawm, tus nraug vauv pheej tsis txawj tuaj. Tsib tug hluas nkauj uas tsis muaj tswv yim roj teeb tag thiab tau thov tsib tug hluas nkauj uas muaj tswv yim li roj. Tab sis tsib tug hluas nkauj uas muaj tswv yim tsis kav, vim lawv tsuas npaj roj txaus rau lawv xwb. Tsib tug hluas nkauj tsis muaj tswv yim txawm tau tawm rov qab mus yuav roj rau tom khw lawm. Ces thaum ntawd tus nraug vauv txawm tuaj. Tsib tug hluas nkauj uas muaj tswv yim tau nrog tus nraug vauv mus noj tshoob hauv tsev lawm. Thaum tsib tug hluas nkauj uas tsis muaj tswv yim rov qab los txog thiab los hu hais tias, Tus tswv, tus tswv, thov qhib qhov rooj rau peb. Tus nraug vauv teb lawv hais tias, Kuv tsis paub nej. Peb txoj kev ntseeg peb yuav ntseeg tsis tau rau lwm tus, lwm tus los yuav ntseeg tsis tau rau peb. Hnub kawg peb txoj kev ntseeg yuav muab faib tsis tau. Txhob tos kom txog hnub kawg uas tus Tswv Yexus Khetos twb los lawm peb mam li los ntseeg. Thaum ntawd tus Tswv yuav tsis lees paub peb zoo tib yam li tsib tug hluas nkauj uas tsis muaj tswv yim. Cia li los npaj peb tus kheej kom kho nyob tos tus Tswv Yexus Khetos yuav rov qab los. Hnub no koj ne, yog hais tias koj npaj tau teeb xwb tsis tau npaj roj, kuv thov caw koj hnub no los npaj roj kom txaus rau koj lub teeb nyob tos tus Tswv Yexus Khetos yuav rov qab los. Thaum nws los koj thiaj li yuav tau nrog nws mus. Vajtswv hlub koj heev. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab koj tsev neeg.